Ndikhupe kuti ambiri tatsatira bwino makankhani okhuza ndi kafukufuku amene ndithu wakhala kuchitidwa ndi mabungwe osiyanasiyana. Ndi kafukufuku ameneyo amakamba ndithu nkhani okhuza ndi chisankho. Paja tikhupe kuti ambiri kutsatira bwino kuti pa 16 September 2025 kuli ndithu chisankho chomwe ndithu nzika zikasankhe ndi kuti atsogoleri aphungu a nyumba ya malamulo, makhansala ndi ena otero pa chisankho chimenechi. Ndeno kafukufuku ameneyo tikhupe kuti ambiri natsatira bwino amene ndithu anachitika m'mbuyomu mu chaka cha 2024 panali ndithu pa 6 December pamene bungwe limene limadziwa kuti Afrobarometer anabwera ndithu ndi zosatira za kafukufuku amene anachita. Ndi potenga ndi kafukufuku amene ankana kuti chisankho chitachitika mu nthawi imeneyoyo ndi kuti a chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Professor Arthur Mutharika anali ndi kuthekera kuchita bwino maka pa chisankho chimenecho. Chifukwa iwo ndithu chipani cha DPP chimapeza 43%, pamene ndithu pambuyo pake pambuyo chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Yabwera iwo ndithu amapeza 29%. Pachitatu pamabwera ndithu chipani cha UTM iwo ndithu amapeza 7%. Kenako pamazabwera ndithu chipani cha UDF iwo ndithu amapeza 2%. Kuchoka pamenepo ndikuti pamabwera chipani cha PP ndi zipani zina zonse ndikuti akaziphatiza pamodzi zimapeza 1%. Ndi pamazabweranso 4% ya anthu onena kuti iwo ndithu sakavota pa chisankho chimenecho. Ndi pamazabwera 14% ya anthu onoti sanapange chiganizo kapena pa Chingerezi chamati undecided voters. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti bungwe la IPOR kapena kunazona kuti Institute of Public Opinion and Research nayonso ndithu inachita kafukufuku okhuza ndi chisankho chimenecho. Ndipo tenga ndi zosatira za kafukufuku ameneyo nawonso ndithu ankaonesa zonena kuti potenga ndi nthawi yomwe anatulutsa kafukufuku ameneyo munali mu July 2025 panali ndithu pa 29 pamenepo ngati date yosakulakwisa pamene ndithu amatulutsa kafukufuku ameneyo. Ndi ankaonesa zonena kuti anthu atati aponya chisankho nthawi imeneyo ndi kuti chipani cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi Arthur Mutharika anali ndi kuthekera kuchita bwino pa chisankho chimenecho. Chifukwa iwo ndithu amapeza 43% zomwenso ndizigwirizana ndi zimene anapeza Afrobarometer. Pambuyo pake panabwera ndithu Dr. Yabwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party iwo ndithu amapeza 26%. Anatsikirako pang'ono potenga kuti mbuyo mu Afrobarometer anapasa ndithu 9%. Kenako kumabwera ndithu chipani cha UTM pa number 3 chimene chimapeza 5%. Kuchoka pamenepo pamabwera ndithu chipani cha UDF icho ndithu chimapeza 2%. Kenako pamabwera chipani cha PP mosogozedwa ndi Dr. Joseph Banda iwo ndithu amapeza 1%. Kenako anzapereka data ya anthu oti savota undecided voters iwo ndithu amapeza 12%. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti bungwe lomwe la IPOR anabweranso ndi kafukufuku omaliza ndithu amene anachita masiku apitawo. Ndi kafukufuku ameneyo ma results ake kapena kuti zosatira zake anazazibweretsa ndithu kapena pa 4 kandi pa 5 September 2025. Ndi potenga ndi zosatira za kafukufuku ameneyo zimaonesanso kuti chipani chimene cha Democratic Progressive Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake amenewa ndi Arthur Mutharika amasogola ndithu pa zosatira zimenezo. Pambuyo pake pamabweranso ndithu chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Yabwera. Kenako mazabwera UTM ndi ma percentage ake chimodzimodzinso UDF ina PP ndi zina zotero. Ndeno pa zosatira zimenezi zisanalengezedwe tinaona ndithu kuti Richard Chimwendo Banda amene tu ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Party anazafotokozapo pa msonkhano umene unachitika ndithu kwa mpingo kumeneku ndi kulilongwe pamene amene azona kuti akuzindikira kuti kuli mabungwe ena ake amene akulandira ndalama kuchoka ndithu ku chipani cha Democratic Progressive Party ndi cholinga choti azibwesa ndithu kafukufuku ameneyo zosatira zake ndithu akuti zinali ndithu za fake. Ndi amene azona kuti ku tebulo imene akupangira zinthu zimenezozo chinachi chonse iwo ndithu akudziwa ndi zachinyengo zina zonse zimene zimachitika kumeneko iwo ndithu akudziwa.
anayankhula zambiri tikhupe kuti ambiri zimene anayankhula tinazitsatira bwino. Komano potenga zimene anayankhula amenewa a Richard Chimwendo Banda, anthu osiyanasiyana maka ndithu akaswiri pa nkhani ya zofufuzafufuza komanso ndithu ulamuliro wabwino ananena zona kuti zimene abweresa akafukufuku zimatha ndithu kupereka umboni wamene ndithu zinthu zilili pa ground. Nde amenewa achipani cha Malawi Congress Party asapitirize maka ndithu kutsutsa kafukufuku amene makapotenga kuti mbuyomu ndithu pamene anthu ankapita ku Chisankho munali mu chaka cha 2020 makosana omwewa ndithu Afrobarometer anabweranso ndi zosatira za kafukufuku amene anachita, ndipo pa zosatira zimenezo ataponya anthu Chisankho mu chaka cha 2020 zinapeza zoti achipani chimwe cha Malawi Congress Party ndi UTM atapanga ndithu alliance ndi zipani zina umene ankauchula mgwirizano umene kuti Tonse Alliance anapeza kuti anapambana pa chisankho chimenecho. Nde zikuonesabe kunoti amene achipani cha Malawi Congress Party nkhani imene ndithu sanayilandire bwino, nawonso anapanga ndithu njira yonena kuti akhale ndi kagulu ka anthu kamene ndithu kachite kafukufuku. Nde kagulu kameneko kachita ndithu kafukufuku wake, komano potenga ndi anthu amene achita kafukufuku ameneyo nde kuti ndochoka ndithu ku chipani cha Malawi Congress Party. Pamodzi mwa iwo ndi Shire Kondowe. Nde Shire Kondowe tikhupe kuti ena tiwadziwa komano ena sili wadziwa bwinobwino. Mkulu ameneyi ndi presidential advisor kapena kuti mulangizi wa mtsogoleri wa dziko a Dr. Lazarus Chakwera. Nde kuti umene ali presidential advisor nde kuti nso ndi member ndithu wa chipani chimene cha Malawi Congress Party. Nde mkulu ameneyi tikhupe kuti kwa amene sitimutsata bwino komano mu zaka zambuyomu tikumbuka kuti munali mu chaka cha 2022 ndi nzake amati Adamson kuseri Nkandawire, anthu amene ankayimbidwa ndithu mlandu opezeka zonena kuti anapanga post pa internet ali ndithu ndi chithumba cha ndalama zakunja analitu ndithu madollars amene nthawi imene nazona kuti ndikuti forex yamba ndithu kuvuta ku dziko la Malawi, ndiwo anapanga post pa internet. Ndipo satira zimenezo tinaona ndithu kuti mabungwe osiyanasiyana anayamba ndithu kuloza chala amene kuti akwena afufuzidwe ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau kuti ndalama zochuluka chotero azipeza kuti. Mukaona chithunzi chimene chikusera pa screen panoko ndikuti mkulu wake ndithu ndi ameneyo ndi nzake Adamson kuseri Nkandawire. Nde tikhupe kuti tikutsatiraso bwino kuseri Nkandawire kuti ndi uja amene ankalimbana ndi Vitumbiko Mumba ku Mzimba Central. Ndeno makosana amenewa ndithu athamangathamanga akuti ndithu achita kafukufuku wawo amene ndithu achitira ndithu chipani chimene cha Malawi Congress Party, chifukwa ngati mamemba amene ndithu ndi aku chipani chimene cha Malawi Congress Party ndithu kafukufuku ameneyo ndoti ndithu ndi wa MCP. Ndipo tenga kuti ndi kafukufuku amene achita akusenza zonoti akuti a Dr. Lazarus Chakwera ndikuti apambana pa chisankho chimene chibwera pa 16 September pano, chifukwa kuti iwo ndithu azapeza 55% zimene zikuimira ndithu kuti pa anthu 100 ena aliwonse ndithu anthu 55 ndi amene ndithu azavotera a Dr. Lazarus Chakwera. Pambuyo pake pakubwera ndithu Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, iwo ndithu akuti azapeza 34.8%. ndi akuti undecided voters ndi kuti azapeza ndithu 10.2%. ndimene ndithu kafukufuku amene achita makosana amenewa akuonesa. Nde kafukufuku wawoyi anapitirizaso maka kunena zona kuti chipani cha DPP akuti ndithu azapeza aphungu ku nyumba ya malamulo okwana 53 pamene achipani cha Malawi Congress Party azapeza ndithu aphungu okwana 73 kuchoka ndithu mu chigawo chapakati, pamene a DPP azapeza kuti aphungu amenewo kuchoka mu chigawo chakumwera. Nkhani yovuta kwambiri. Nde kaya tiona popeza kuti pa 16 September sikalekale ndi sabata ya mawa yomweyi, nde kuti no zosatira za pamenepo ndi pamene ndithu pakhale chiweruzo chenicheni maka kuti kodi amene apambane pa chisankho chimene cheni ndani, kodi amalondola ndani, ndi awo akongelesiwa kapena amabungwe ngati Afrobarometer ndi bungwe lija tikuti IPOR. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazoti chipani cha Malawi Congress Party nawonso ndithu athamangathamanga akuti ndithu kuchita kafukufuku wa zosatira za chisankho zimene zikuyembekeza kuzaponyedwa pa 16 September 2025. Ngati mwini maganizo amenewo mutatifotokoza ku comment section, koma popereka tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imeneyi komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika
ndekuti zitha kutipeza mosavuta.